Preview. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amrana mega mamasker, dede tadi atau mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, wa a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Yang kami hormati Bapak Ketua Panitia Pelaksana beserta dengan anggota-anggotanya. Yang kami hormati alena gurutta yang dari Bone, Pompanua. Yang kami hormati Bapak Imam, demikian pula para jamaah, hadirin hadirat undangan yang mohon maaf tidak sempat kami sebutkan nama dan jabatan satu persatu, tapi mudah-mudahan sininna engkae hadere mamuare bare lolongekki pammase addampeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Madodong, amin. Mamuare sininna engkae hadere ipalampeki umurutta, iwerekki aja pajappang. Amin. Mamuare sininna engkae hadere wedding ipabbarakkaken dalle'na, wedding manengngi menre matu tana marajae. Amin. Inilah yang kita harapkan bersama. Engkaletta maddeppung ilalenna onrong mabbarakkae meskipun dalam kondisi pandemi, patattaurekki. Tapi de' tona jaga jarak. Meskipun memasker sebahagian. Iya tau teppe'na Puang Allah Ta'ala yang biar masih perlebbi. Jadi berbicara mengenai pandemi ini, tabbagi tellu tauwe. Yang pertama, engka tau macapa ladde. Aga naseng kengeng corona, kengeng loka mate-mate. Macapa ladde. Engka to tau metau ladde. Sipongenna corona, de' nengka nassu-nassu pole bolana. Asal messu mammasker, loki majjama de' namelo. De' nelo maddeppe, asal maddeppe ki soro. Metau ladde tosi. Yang ketiga, pattengnganna. Maga pattengnganna, de' tona metau ladde. De' tona macapa ladde. Bettuanna ada kita jalani saja sesuai dengan kondisi. Isuroki pale mammasker, mammasker ki. Isuroki jaga jarak, jaga jarak ki, matturuki. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Pamate yasengnge amatengeng. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Tengengke seddie rupa tau mate sangadinna elo'na Puang Allah Ta'ala. Jadi mate ki elona mate. Iyana naladasan tomatoatta makkeda, de'na sitinaja, de'na mungkin labu essoe ri tengngana bitarae. Bettuanna narekko de'na ratte wettunna labu matanna essoe, tidak mungkin. Narekko de'na ratte ajaletta, pura de'to mate namo maga ladde'na corona. Paegana to meto corona, tania to corona mpui. Makenna kappala'e. Mate manessiki. Meto ladde corona, tania to corona mpui. Engka si gempae. Mamuju majele. Meto ladde corona, tania to corona mpui. Makkanre api. Bahkan engka mammiccu na mate. Tapi pabbalu bangku na miccu. Pasti otta. Iya, teman-teman, malah tali kere masih berarti. Dalam artian bahwa marilah kita tetap beraktivitas. Pada ipegau'i jama-jamatta, ipegau'i ibadata, ipadeppeki aleta ri Puang Allah Ta'ala, pamege paddoangetta, pamege pakkasiwiatta, insya Allah. Mamuare barakka, eko pale mateki, napura muki berusaha sesuai dengan apa yang telah dianjurkan. Iyana riaseng makkeda elona Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko macappa ladde, ibarat elo kamu. Jadi bukan berarti makkeda, eko umpamanya de'na mate rupa tau narekko de'na ratte ajalenna sisenna lesuki matu mammotoro makkapeddekki. Pamane, namo de upamila mataku, ko nalokka Puang Allah Ta'ala mate makkeda, ai de mappakoro. Jadi tetap berjalan sesuai dengan apa yang telah ditentukan oleh agama kita, ada Puang Allah Ta'ala surona makkutoparo to mapparenta. Iya tau teppunna Puang Allah Ta'ala yang kere masere nia ri pakalekki Puang Allah Ta'ala. Madeppuki lalenna iye untuk memperingati suatu peristiwa. Nasaba tamaki lalenna seddie uleng yang merupakan bulan Rajab, salah satu bulan yang kena pakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Majeppu bilangenna iyatu ulengnge lalenna tassitaungnge naitu 12. Makkoniro ketetapanna Puang Allah Ta'ala ri esso napancajingenna langi'e nennia tanae. Jadi memang wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala, napattentu memang ni makkeda lalenna tassitaungnge engka tu 12 uleng. Minha arba'atun hurum. Ilalenna ero 12 engka eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, terpisah seddi iyanaritu Rajab. Dalam artian bahwa engkaki ilaleng uleng ipakalebbi atau bulan haram. Makkeda Imam Al-Baihaqi, ilalenna iye uleng Rajab, nigi-nigi to papole yasengnge pakkasiwiang, iyarega papole deceng, ipalliccung-liccungi appalanna. Dilipatgandakan pahalanya. Makkotoparo sebalikna, nigi-nigi to pegau dosa, ipalliccu-liccu to dosa. Iyana napaseki Puang Allah Ta'ala, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Aja mugau bawangngi alemu ilalenna iye ulengnge. Bettuanna aga biasa nagau bawangngi aleta. Yasengnge gau bawangngi alewe, ripahangi irissengngi makkeda deceng na de'na ripegau. Berarti gau bawangngi aleta. Nasaba magi, narekko pegauki deceng untuk aleta moto, tania siseng untuk Puang Allah Ta'ala. Namuni benengnge masseddiwi torioloe torimonrie. Rupa tauwe nennia jingnge, orane makkunrai, anana tomatoa, untuk massompa ri Puang Allah Ta'ala, de siseng-siseng tu natambai akkarungenna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebalikna, namo masseddi torioloe torimonrie, pole ri wajjingnge nennia rupa tauwe, orane makkunrai, anana tomatoa, untuk dorakai Puang Allah Ta'ala, denno massompa, masseddiwi denno pegau deceng, de tu nakurangiwi akkarungenna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna makkeda, eko deceng ripegau untuk idi mato. Narekko ipahangi makkeda deceng na de'na ripegau, iyana biasa rigau bawang alena. Makkotoparo sebalikna, napahangi naissengngi makkeda dosa, na iya tosi nalaku-laku. Berarti nagau bawang nasaba magi, dosana nreo maneng matoi lao ri alena. Iyana masalah kessing. Ilalenna ulengnge engkaki papole siaga deceng, termasuk engkai papole ilalenna uleng mabbarakka. Jadi biasa makkeda, tania totu makkeda amilangenna tau. pada Puang Allah Ta'ala. Pakkuirita, alhamdulillah, dibandingkan sebelum corona. Apalagi memang ko miraja, de na pada maulid. Iko maulid, oh, de na gaga masigi e, pamati ke pantai. Engka tello. Tetapi umpamanya miraja, biasa makurang-kurang, apalagi nanti makessingi Korea televisi, makessingi sinetron, Ikatan Cinta. Jadi ini gaga. Ya, teman-teman, malah tadi ke musik apalagi. Tapi yang itu malah tadi itu tak saja dua ada cerita pro. Namuni seddi lapangan, namuni temmaga egana ruanna tau narekko tania perkara agama nacarita, de'gaga angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi namuni seddi dua mi tau, tapi yang diceritakan adalah perkara agama mengenai arjakosenna Puang Allah Ta'ala, itulah yang akan bernilai di hadapan Allah. Jadi, mammuare mereka yang kita dipandang oleh Allah. Ko engka ki tudang-tudang bangsana ede, de tu napaja rampe-rampe asetta tu ri Puang Allah Ta'ala di majelis para malaikat. Rampe-rampe asetta Puang Allah Ta'ala. Ina tu de napaja dari Puang Allah Ta'ala, malaikat lagi. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala. Iyatu to madecengnge, to makessingnge ampena, narekko mate, dicabut nyawana, iyaro pajjempuna ro malaikat cabut nyawana, iparikappara'i, iparikappara ulawengnge, ipenre ri langi'e, mappammula langi pertama lettu langi riase, majjijireng malaika'e, marennu mario nasaba mate, iyatu to mateppe'e. Mawangi. Mawangi nyawana. Wili niga matu nyawa temmaka wanginna tu. Engka maka i nyawana tu matinroe mabbere jama. Nyawana itu matinroe massidekka. Nyawana itu matinroe mappuasa. Nyawana itu matinroe mappedeceng. Nyawana itu matinroe menghadiri majelis-majelis taklim. Nyawana itu matinroe meringkalinga ceramah. Iya, tau teppuna Puang Allah Ta'ala yang kami sekolah. Iya, natajeng mattoki malaika'e. Ini yang terpenting. Jadi, lalenna ulangi bagaimana kita meningkatkan ibadah. Insya Allah, sininna engkae ripapole dua kali lipat. Termasuk masyarakat sini papole iyanaritu puasa. Oh, Ibu. Ibu, pura muki mappuasa na Islam bulan Rajab? Maka Bapak Ibu lagi mappuasa? Insya Allah. Maka, biasa yang kena gurutta makkeda, nigi-nigi to pura mappuasa siesso mo ilalenna bulan Rajab, ilalenna suruga engka riaseng, engka seddi salo ri tellae Rajab. Na iyaro wainna lebbi macinnongngi na iya dadi'e, lebbi mapute na iya dadi'e, lebbi macenningngi na iya cani'e. Iga ipassadiangngi? To purai mappuasa ilalenna uleng Rajab. Jadi bersyukurlah orang yang pernah berpuasa di bulan Rajab meskipun hanya satu kali. Termasuk bangsana ibu-ibu, tengngarang-ngarangi ke de'tu gaga kallata wettunna Ramalang. Iya, engka tu ibu-ibu biasa kasi tabe kedua sitaung. Tanggal 1 Januari munia, tanggal 31 Desember munia, iya, kedua sitaung. Iya, biasa tu mandupe puasa. Iya, iya, telepon mulai kali, kira lebih. Ya, pun lagi masyarakat sini masuk kalla. Makkutoparo bapak-bapak e, kongkai puasata, iya misseng wettunna Ramalang, jokkaki mallang, iyarega puraki malasa, fa iddatun min ayyamin ukhar, disuluri ri uleng laingnge. Okkoni bulan Rajab, bulan Sya'ban, makessikki massu kalla, isellewi puasata, nasaba pano-pano risu tette'ki tu inreng. Tette'ki inreng. Iya tau teppuna Puang Allah Ta'ala yang kira sekolah. Iyami tujunna makkunraie biasa maddupa-rupang, iyarega berbeda pendapat, ada mega pendapat pole to panritae. Engka to panrita makkada, iyatu makkunraie narekko umpamanya, apa namanya, hamil dan menyusui, engka makkada, qada mi bawang. Engka to makkada, makkamaja fidyah mi bawang. Engka to makkada di samping qada, maffidyah to. Eko ya alasanna Ibnu Abbas makkada maffidyah mi bawang. Eko Abu Hanifah makkada maqqada mi bawang. Tapi ko anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, tergantung dari apa yang menyebabkan dia tidak berpuasa. Iyako umpamanya ri alena nakketaureng, umpamanya mattampu iyarega mappasusui na mappuasa, eko pura susu mammata Mabbidia tu. Ate makkeda Gurutta Basri Daud almarhum Soppeng, de'na mungkin seddi tau na dua kewajiban. Ko purani mappada, aja nappidia. Ko purani mappidia, mappada, aja nappada. Tapi, wa an tasumu khairul lakum. Naiya mappuasai lebbi makessing naiya mennang. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala yang kere masuk pakalebbi. Aga masuk kessing, pamegemi baca Al-Qur'atta. Idi masengngi aleta to matakko minimal dua kali pitemmeki Akorangnge ilalenna sitaungnge. Iya, umpamanya itemmeki Akorangnge ilalenna uleng Ramalang, usahakan 11 bulan wedding to itemme. Jadi dua kali minimal iyaro. Pakkatumettoka, Masya Allah, tungke-tungke uleng temme, bahkan tabbe kedua si uleng temme. Tasseppulo lima essona temme si. Iyaro makessing. Iyaro teppu'na Puang Allah Ta'ala yang kira masih kali. Termasuk maka ada senna ilalenna iyaro uleng Rajab. Yang merupakan peristiwa yang sangat bersejarah. Perjalanan yang pernah dilalui oleh Nabi atau pernah terjadi pada diri Nabi, yaitu dipuasangi Isra Mi'raj. Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan antara Mekah, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sementara Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke langit yang ketujuh, alam mustawa, di Sidratul Muntaha. Ya, teman-teman, Allah Ta'ala yang kira. Apa yang melatar belakangi? Ada nasabah yang sebenarnya terjadi peristiwa. Tentu dimulai, diawali beberapa peristiwa-peristiwa. Ripunga dilantikna Nabitta menjadi suro. Diangkat menjadi rasul. Egana tantangan-tantangan. Natarima Nabitta sibawa sahabat-sahabat yempe tama ri agama sellengnge. Luar biasa. Ipanrasa-rasa tongeng. Termasuk keluarganya Yasir. Istrinya yang bernama Sumayyah. Itulah syahidah yang pertama. Makkutoparo Yasir syuhada yang pertama. Tapi de'pa naulle mewa sellengngi nasaba magi makurang mopa. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala yang kira. Tapi puncak yang kaina naalami Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu matena amurena ritellai Abu Thalib. Matena amurena ritellai Abu Thalib. Na iya Abu Thalib de'na cedde pappedecenna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba mappammula umur 8 taung nariala ri amurena. Pada 20 laleng tampu mate ambo'na. 6-ngi taunna umuru'na mate si indo'na. Riala ri lato'na, 2 taung mi bawang, berarti 8 mi taung, diala mate si lato'na. Diala ri tomorena si Abu Thalib. Na iyaro Abu Thalib luar biasa pappujinna. Lebih napoji Nabitta Muhammad naiya anak-anakna laingnge. Iyanaro mate. Tania to amatengenna sare Nabitta. Iyami sare Nabitta mate amurena, de'na cedde pappedecenna lao ri alena. Ri engkana de'na poada kalimat la ilaha illallah. Iyaro sare Nabitta. We, de'na cedde pappedecenna kasi. Nekai wettunna mate de' nulle poada. Magi na de' nulle poada, nero Abu Thalib, orang Arab. Na kalimat la ilaha illallah bahasa Arab. Na kalimat istilah pala bawang. Makkedai tu panritae. Passabarenna na de' nulle poada nasaba sikolampe ettana de' metto nengka napoada ero kalimat ero. Makkedai tu anre gurutta Imam Al-Ghazali, mautun nas fi adatihim. Naiya amatengenna rupa tauwe taggattungngi pole ri abiasangenna. De'to naiya manenna. De'to naiya manenna. Tapi megangngi makkoro. Aga ri napobiasang wettunna tuo ri lebo'na iye tanae, mammata-mata itu ri abiasangenna. Biasa ka makkeda, "Konta to napoji mabbala." Akkedaki mammata-mata mabbala itu. Iye, ko engka napoji boto, akkedaki mammata-mata boto itu. Iye, ko engka napoji menung, akkedaki mammata-mata menung itu. Iye, ko engka to napoji mabbere jama, mammata-mata mabbere jama. Karena memang kejadian. Ko sideppe bale ko Soppeng, Masya Allah, mattengngangngi mabbere jama. Rakaat pertama makessing mopa, sisenna rakaat dua sujudni lettu mabbere sura dena nakokkong. Ternyata mate niga ye. Allah, pakkue jama tadde memang. Napurejjing-rejjinna jamanna narekko bangi tauwe nasalai. Ternyata mate ni ko engkana mabbere jama. Engka to si kampungku mattenangi makkempe kaluku na mate. Pamati jama-jamanna makkempe kaluku. Terakhir ni lokka makkempe kaluku sibawa indo anakna lo dare'e. Itu ko makkunrai lettu ko dare'e, biasa tu lokka nasappa ladang atau kae taneng-tanenna. Alena lokka ni sappa kaluku. Naita mega iya buana ko kalukue, naenreki ternyata kaluku engkae, ko kaluku engkae nempe, ko kaluku pura nakenna lette. Pas terakhir luppo, de'na nakkatenni terjun bebas. Innalillah, mate makkempe. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala, iya. Imanna gilirang mattenangi makkatoppa na mate. Imanna jabbengnge mattenangi maccarama subuh na mate. Mate nasaba matinulu maccarama. Iyana ro wele mamuare mattengnga tokka maccarama mate. Aja makkukue. Cinampe, cinampe. Pada itu malah tu ceramah. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kena. Iya, Abu Thalib, de' metto nakkeda kubiasangi. Iyanatu nappasengngi agasenna tomatoatta, ya, anre gurutta Kusaikang, penyambung lidah dari Nabi. Aga naseng, "Mutu qabla an tamut." Agguru memenni mate riolo temmatemu. Aga yaseng agguru memenni mate riolo temmatemu? Ko meloki matinro, aja lalo mumatinro narekko de' muala paccappureng ada kalimat la ilaha illallah. Nasaba iyatu atinroe, annaumu akhul maut. Na iyaro tinroe masselessurengngi sibawa amatengnge. Itu mati, itu matinro. Namo dia ada kiri sedih. Biasa nasrani mabonga-bonga nakkai sibawanna luttu ko WC. Iya, sedih memang tetap. Pamati matinro. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang bersyukur. Jadi, iya, guru yasengnge mate, bettuanna ada narekko meloki matinro, usahakangngi yala paccappureng ada itu kalimat la ilaha illallah. Loni matinro, la ilaha illallah. Bapakna, pura mopi patama motoro'e, pasti suruh terakhir. Ulangi si. La ilaha illallah. Mana pura mopi pada komporo'e, oh, berarti si terakhir. Ulangi si. La ilaha illallah. Nara, paja matinro, baru-baru nangka tu, boleh tu matoa kasi tu, boleh. Hari-hari ya Ustaz, asal purani baca maneng, purani baca 30, purani baca Ayatul Kursi, baca tomi bismika Allahumma ahya, bismika amutu, massikkirina, la ilaha illallah, dibaca, tentu kamu itu, dena gaga paling ragu itu, pura baca, pasti. Memang papa guru boleh ko, itu panritata. Nah, mamuare balik narekko mate tongekki matu, engka tongeng pakkempu'e, engkai malakal maut, malemma ke ripuada iyaro kalimat la ilaha illallah. Magi diusaha, diusaha weddingngi ripalai paccappureng nasaba engka jaminang pole Nabitta. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi to mala paccappureng ada kalimat la ilaha illallah, dijamin tama surga. Ini perlu. Jadi perluki masalah narekko engka to mateppe naseng alena, natannia la ilaha illallah, napaccappureng ada. Pak, biasa tongki tu mita tu madang. Weh, sakka tongeng ko. Sakka tongeng ko. Wettunna pamadang ada nako, 10 sikilo, 10 sikilo, ternyata 40 lesse. Mika lempa kosong, lempa enneng. Pak, tolong. Gitu. Akali tutuki. Iya, teman-teman. Iya, udah aja, ya, Puang Allah Ta'ala. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Eh Puang, tapamateki ri gongkanna naccappuri deceng, aja lalo natomate ri gongkanna naccappuri ja. Paukutu cappa'na maddeceng Puang Allah Ta'ala. Ukkuru cappa'na, uppanna Puang Allah Ta'ala cappa'na paja salama. Bennengnge irissengngi makkeda uppatta mate, okkopiro to mappedeceng, tetapi makkeda toi anre gurutta. Gangkanna makkeda iye tolo mappedeceng ko loka mate to cilaka itu. Magi makkeda to cilaka, ko lopi mate nappedeceng sega-sega toang na boleh pabbole. Namatura marahi timbang maneng matu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, nigi to matana timbang amalna, lolongengngi kehidupan yang memuaskan. Tapi ko lopi mate, pa naissengngi sebenarna matengngi, ai, to cilaka naseng. Jadi merupakan rahasia memang amatengnge. Magi narahasiakan nasaba agar supaya kita berusaha mappedecekki sejak akil baligh, mappammulaki ballega lettu hatta ya'tiyakal yaqin, gangka napoleitta tentuang yarega amateng. Akhirnya nanya Abu Thalib, passabarenna na de nulle puada nasaba de naengka napuada ri wettunna tuo. Gangkanna ro mate batena Nabitta lalengi, "Ya ammi, e amuriku, qul la ilaha illallah, puada la ilaha illallah." De nulle puada, narang mate. Madarani Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, ri Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, wallahu yahdi man yasha." E Muhammad, majeppunna iko de nulle tiroangngi tau ripojimmu. Na Puang Allah Ta'ala tiroangngi tau napueloe. Makkoniro totona. Tapi iyana petturenna Nabitta nello doang ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, ko de'pa na de nulle tettama ranaka amureku, wello ri idi ranaka kaminang maringengnge pale." Tarima paddoangenna Nabitta, ranaka kaminang maringeng aga ipassanggala api tauwe nanrede ta. Ina kaminang maringeng. Iyako tangasso najokka ki okko aspal e jokka-jokka. De'pa nengka tau mengkalinga makkeda onro pellana aspal e nrede otak de nengka. Paling pada kajena malope. Tapi matu ko suri monri kaminang maringeng, ipassanggala api tau onro pellana sanggala e nrede otak e. Abu Thalib ni, mana kira-kira tau muji mala sanggala masigi di? Apa? De' ono aja tak ni. Iya motoro massempajang, iya motoro mala sanggala ko mate. Jadi akan ditutupi. Iya tau berpun Puang Allah Ta'ala. 3 hari kemudian mati si benena Nabitta ritella Khadijah. Iya to Khadijah, masya Allah, itu na cedde. Iyana natella anre gurutta makkeda palabbi arona Nabitta, amaurena nennia bainena. Iyana bainena Nabitta paling masengereng di antara sekian banyak istrinya Nabi. Bahkan sionroni Nabitta benena kaminang maloe. Niga benena kaminang maloe Nabitta? Aisyah. Kanengka Nabitta natudang-tudangi ri poppanna Ummutta Aisyah. Ri matinro, matinro na makkero-kero timunna aga napau. Khadijah, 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 Khadijah. Oh, ibu, ibu itu matinro. Kira-kira ibu, narekko leu-leu bapak ibu poppatta, natakko engka aseng nateppu, natania idi nateppu, kira-kira yagi kira-kira. Tapi itu poppatta ini pada tangga pulung. Engka mana ini mateppu naturai napau. Pangulutta lagi Aisyah, aga naseng Yesu, Allah Ta'ala magi na iya pajo-pajo diteppu. Makkedanna pajo-pajo samanna macecce Nabitta Aisyah massamboi Khadijah. De'pa gaga tarima dakwaku alena pertama. Wettunna joppaka ri alasanna ri Jabal Nur, alena pangujuka. Lesuka ri bongkana Mekke, makkedaka sammiluni, sammiluni dengan senang hati. Naselimutika, de'na mega bicara. Tapi nengnge ro idi ada yaseng luppai ina tossu ijoka pada makkeda memang ka, pada alena nakkeda. Iya, tau teppuna Puang Allah Ta'ala. Bahkan memang mabbicara Nabitta, naseng aja ro taccarita daeng. Pakessingi jolo rampenna nyawata, patennangi jolo pikiratta, nainappa maccarita. Jadi sisalalatta sibawa sisanna idi to alasanna indo anakta. Nappa ki matu ko pintue Muhammad, egana pakkutana. Pole bege sendai, iya si musi bawang. Aga mupegau, Muhammad, iya pakkutana. Mancaji wartawan ni, tadi kan wartawan. Iya, iya, ada depa to tama na mega ladde ni, iya, keluhan. Bapakna di situ nalari ni nami, cappu petugas ni, dia pokok puri pandai Muhammad. Matakkoki. Tapi Khadijah, masya Allah. Ko melo jokka Nabitta Nabitta makkaya-kaya. Ko engka sinyarang leppang, buka si, nasengngi Nabitta. Ko engka sinyarang leppang, buka, nasengngi Nabitta. Artinya siap menunggu kedatangan Nabi. De apa lagi sesana? Engkani lakkainna, weh, iko bali bola. Ki mana? Engka ka ko bali bolae. Na purani tu engka tu nanre ku dispenser, asenna rice cooker e. Engka tu tello ko lamari e. Engka tu balewe ko lobo e, Muhammad, apa lamana, lona. Makkunrai pakkapa. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala, massumange to, Ibu. Iya, ko pole ki matekko-tekko, natappi duppeki ko pintue, nacawa-cawa cabberu, senyumnya, bibirnya bagaikan cabai keriting. Tappa sattekko. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala. Iyana Khadijah. Jadi, Ibu, narekko meloki nasengo bapa'e, taroki passengereng. Makkutoparo sebaliknya bapa'e, narekko meloki nasengo ibue, taroki pakkatongeng to, aga senna makkunrai mate. De'na tadi lah, ini mate, mate, tadi mana? Naseng metta ini tadi, Ustaz. Oh, ternyata esso-esso nanopo lakkenna. Inanopo lakkenna, ko pole danna masalah-salah mama. Maka tu de danna, ai masalah, ko tongko memang tokki de. Waktu namo kasi kelas ki biasa di apa, mau dapat matematika, jadi tu kamu mama itu cerita. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala yang seperti itu. Bahkan iyaro pangulutta Khadijah ri wettu de'pa napura ipobene ku Nabitta, sepertiga asogireng ku Mekka alena punnaiwi. Sisenna pura ipobene ku Nabitta, iyaro waramparanna cappu maneng napake bantu Nabitta, paresenna patarenre agamae, pappalettu agamae. Engka nengka sewa wettu, engkani pole Nabitta, nalolongenni Khadijah cannung ri bokkana tadi. Adeppi Nabitta Khadijah, aga tu cannung tadi. Musessenni ga alemu, aga sennai, pulakkeka. Cappuni waramparatta. Aga nasuro tania iyaro surona Allah Ta'ala. Iyaro patarika witaki pole matekko, de'na wisseng makkada aga namelo tuanangki. Aja natapikkiriki tu Khadijah. Makkedana aja pikkiriki, nakka lepa'na Nabitta. Wettunna nakka lepa'na naitai Khadijah, cabberu Khadijah. Jadi bapak, narekko itai bapak, ibu cannung, maddeppe ki akkarnya lepa. Insya Allah. Magi najawab pangulutta Khadijah, nasaba naitai ri yawana alepa'na Nabitta suruga ipassadiangngi sulusana. Anu nasaba pangulutta Khadijah, surona Allah Ta'ala, tania ro waramparakku saraika. Tania kana cappuna waramparakku. Tapi upasekki surona Allah Ta'ala baja sangadinna pole mate-mateku. Nengka jambatang, melo napake tau palettu agamae, na de'na genna bahanna, jokkaki ri kuburukku, kae kuburukku, muare buku-bukukku, muassambung jambatang. Batena pangulutta Khadijah, iyanaro namate. Itella'ni Amul Husni, tahun duka cita. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala, iya, masih lebih. Oh, benar ya, guru. Kita mengambil pelajaran makkeda. Tuoki ri lebo'na iye penuh dengan problema. Engka maneng masalahta. Bapak, engka masalahta to. Makkutoparo ibu e, ibu-ibu. Cakkarudung ibu e. De'gaga tau de'gaga masalahna. Kallolo engka to masalahna. Yeko kapala dua ni, kapala tiga ni, de'pa napura mabbene, masalah loppo itu. Apalagi narekko makkunrai arega anak dara. Yasenna kapala dua e, apalagi kapala tiga, maserengni. Mamata termasuk namate, kelompok-kelompokna kasturi. Kasturi Republik Indonesia. Jadi kalau anak dara ke masalah, pura si senna mabbotting, lain situ masalah. Yeko purani mabbene na metta-ettani na de'pa gaga wija, masalah situ. Engka si wija, tattamba si masalah. Jadi maddupa-rupang. Oroane masalahna benena, ero benena, Masya Allah, wettu anreni na de'pa napaja ma-HP. Ita ro HP, HP ro. Tania si HP bunga Ilorengngi milla, Ustaz. Apa milla? Ada kopi. Jadi masalah. Teman-teman masalah. Ya tosi maka to masalah, lakkena tosi. Taga benni de' gaga rewe'. Malalo poni nappa engka rewe'. Nappa-nappa matinro. Iyapa namoto narekko tangassoi. Sisenna moto materro mattimpa loba, timpa nedong penre. Ko loki manre sokko, penreki pulu. Ko loki manre konro, penreki pulu. Itu dia mau penre tapi mattimpa loba, angka. Masalah maneng ini. Ya, tau teppu'na Puang Allah Ta'ala yang terima kasih lagi. Tanna si dona mo anakna si. Masalah maka nasaba makkukku de'pa nassikola anakna. Oe, pusing indokna. Massiselle mattalipong. Ustaz, maga nassikola anakna, maga taunna, Pak Ustaz. Na iya mi jami, na iya mi jami, oh, jamanna. Alena mi mukirengi. Tidak ada masalah. Jadi masalah demi masalah, agguru monnangngero. Wettunna natuju berbagai macam musibah, macam masalah Nabitta, yobbi, rokkonero yobbi ri Puang Allah Ta'ala. Dalam artian bahwa narekko mega masalahta, Bapak Ibu, pamegaiwi paddoangetta mangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Mangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro engka postinganna ri gurutta, pimpinan pondok pesantren DDI Mangkoso, anre gurutta Kiai Haji Muhammad Farid Wajadi, aga naseng, bennengnge siruntu Pak Jokowi. Meloka wadangngi makkada, makessing kapang Indonesia itu bak nasionalki. Maddarariki Puang Allah Ta'ala. Paegana musibah-musibah, de' tengka bawang musibah. Narekko engka musibah, pasti tu engka masalah tu kampongnge. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Talle akkasolangnge ri pottanangnge ri tasi'na nasaba gau-gaunna rupa tauwe. Iyanaro narekko umpamanya engka masalah termasuk mai COVID-19 e, iya corona e pada paressa ri aleta. Apa sepanjang bulan Januari, musibah demi musibah itu laksana arisan. Aja na mabela latta mappammula buang kapal Sriwijaya. Banjir di Kalimantan, gempa di Sulawesi Barat. Corona sampai sekarang musibah maneng ye. Pamegai paddoangetta, mangoloki Puang Allah Ta'ala, tobakengngi sininna atassalatta. Nasaba sininna tu masalah, pole kumanengngi Puang Allah Ta'ala dan akan menyelesaikan masalah Puang Allah Ta'ala mato. Enro pole Nabitta alasanna mangolo Puang Allah Ta'ala, isuro massempajang, dalam artian baru sempajangnge sujudki. Artinya bahwa dua tu ara masero sitinaja ri alasanna ri pole idi to masengngi alena matetto. Jadi, bagaimana ketaatan kita? Aku gimana mewujudkan jiwa yang taat dalam meraih iman dan takwa. Aku taat ri Puang Allah Ta'ala. Pawettunna isuro messu Iblis pole ri suruga, memang madderari ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, nasaba gara-gara Nabi Adam ussabari messu pole ri suruga, narimakkuannano arekka kesempatan, meloka pakatulu-tului Nabi Adam sibawa anak appona." Jadi narekko sisala-salaki, narekko siakkada-kadaiki, siabboko-bokorekki, Iblis tu mancaji tolo, mancaji sutradara tu. Dia akan mendatangi kita dari samping, kiri, kanan, muka, belakang. Tapi engka dua arah de' nulle tembusi Iblis dan teman-temannya, atas dan bawah. Atas dan bawah. Namo maga pabbagasa tantanganna yarega pengaruhna setangnge yarega Iblis. Narekko to matinulu mappala ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah de' nulle tembusi Iblis. Namo maga tantanganna, pengurunna Iblis dan kawan-kawan, narekko to matinulu sujud dalam artian ipapole sempajangnge, de' nulle tembus Iblis. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kirim semoga. Jadi, ini pelajaran, peristiwa awal perjalanan Nabi kita, makkada, iyoppi Nabitta menre nasaba memang diawali dengan berbagai macam peristiwa, berakhir dengan kematian dua orang yang, apa namanya, merupakan pembantu na membantu Nabi, amurena nennia bainena. Ya, teman-teman, Allah Ta'ala yang kira. Yang kedua, sebelum dipenre Nabitta, rialani malaika ipaleng sekkai, rikoei arona, rialai atinna, nainappa ribissai. Pertanyaannya, marotta atinna Nabitta ibissai? De'na marotta. Tapi aggurung ri idi makkeda, ko meloki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, ipaccingiwi aleta, iyanaro naengka ritella jenne. Tungke-tungke loki massempajang majjenne ki yolo. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang keren. Marotta kita na majjenne de. Nappa dikorita jenne, memang bukan perkara yang biasa, tapi perkara yang luar biasa. Apa ibandingkannya antara cemme na jenne? Magi na massempajang cemme ki yolo. Nakko umpamanya cemme ki wedding lebih mapaccing cemme na jenne. Pamagi ko cemme ki massampuni, massabunni, massikat gigi. Tapi narekko loki massempajang, "Iza qumtum ila shalah," narekko loki massempajang, ajjenneki. Itu buktinya makkeda jenne tania perkara biasa. Paressani makkeda iyaro wettunna majjenneki aga kira-kira dibissai. Semua anggota badan, de'na siaga, ceddemi, tetapi anggota badan yang dibasuh ketika kita berwudu, anggota badan yang berpotensi papole, papole asenna atassalanya, dan papole dosae. "Faghsilu wujuhakum," bissaiwi rupammu. Ayo merupakan rukun pertama majjenneki. Bissaiwi rupatta. Magi soki bissai rupatta, ternyata iyaro rupae sentralna dosae. Makkedaka lo, dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Makkedaka iya, dari mana datangnya dosa? Dari mata turun ke mulut. Pasti ro ita cerita mani. Iti asal dia ita cerita mani. Tudang-tudang sinampe ko ita tanibu. Bapak, ipulu dosa. Engka si tau laki tidak serasinya. Lakkenna mapojo na matanre, nappa benena mabonde na mabolong. Tania sampo na babu e, angkiro iburusuki. Aro. Lalo si tauwi mangka to lalo makkunrai mama marobbi rumah baju pramuka nappa mabobo cella. Umbul-umbul berjalan. Aro. Carita mana? Aja na carita ya kita lagi muja na madosaki. Terbukti engka nengka pangulutta Aisyah melo jokka manontong. Mapparamisi ko Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, meloka jokka manontong." Ero nontongnge rio tania to elektong. Tania riolo terabbanani tette. Ana loka si manontong. Nasaba to malolo Aisyah, surona Allah Ta'ala loka si manontong. Makko Nabitta. Naulangi si, surona Allah Ta'ala loka si manontong. Makanya Nabitta, "Weh, loka si manontong." Makanya Nabitta, "Jokka manontong." Weh, lupa pangulutta Aisyah. Tapi Aisyah, "Oh Aisyah, sebelum jokki manontong, areka jokka weri, Pak, loka weri, areka weri." Maka simponi te. Mapperi-peri pangulutta Aisyah gokka mala weri. Nawerengi Nabitta. Eh, surona Allah Ta'ala, engka weringnge. Jokka Nabi. Makkeda Nabitta, "Aisyah, de'je kuelo minung." Aja mutasiku ibu, de' to minung. Bukan cerita. Loi pada yaga weringnge surona Allah Ta'ala. Makkeda Aisyah, "Iyetu weringnge tapatamai ko timutta. Aja muamme'i, aja to muabbiangi. Jokkani manontong." Jadi jokkani manontong. Napatamai pangulutta Aisyah ilalenna timunna. Jadi makkempong timunna, jokkani manontong. Bijaksana Nabitta, de' nakkeda jokka Aisyah maneng nasi mati to. De', tapi nasuro patama wekko timunna. Jokkani. Lettu panontongnge, singkat cerita, de' Nabitta engkani rewe' pangulutta Tomatoatta Aisyah, engkalinga ro sandala'na, itu kani-kani. Ya, biasa pantau itu timunna. We Aisyah, de' tona pole muammai, de' tona muabbeang, tapi palesu tidak de' mubaca. Napalesu tomatoatta Aisyah, de'na lebbi, de'na kurang. Lempu pagai Aisyah, tapi terri tomatoatta Aisyah male, iyaro nai wettunna nainung mapute, sisenna napalesu mabolong, makappong, pada Nabitta madosa Aisyah. Surona Allah Ta'ala, iko carana madosa kana. Na de' to carita, pikkiriki gare. Pikkiriki makkeda, oh iya, Pak, surona Allah Ta'ala. Mattengngaka menumpung matappa engka to gonde ko bolong dulu, Pak, pole munri ati, makkeda ati, engka to gonde. Pallulu. Ternyata atinna mi muja itu. Mabolong wae, aro. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kerja. Iya, sebelum kita menghadap kepada Allah, ibissai rupatta. Ibissai masenna dosa purangkai naita matatta. Ibissai masenna purai nagessa ingetta. Ibissai purai nacarita. Pamakkeda itu anre gurutta. Aga senna Kiai Haji Muhammad Farid Wajeni, pimpinanna Dede Mangkoso, purana carita masalah jenne. Makkeda itu to majjenne, mappaseng memang to itu jenne. Makkeda, ola to majjenne, ko mubissai rupammu, jagai apaccingenna rupammu, aja mupalaloi matammu mita masalah. Aja mupalaloi ingemmu leppo masalah. Aja mupalaloi timummu carita masalah, makkutoparo aja mupalaloi lilamu carita masalah, makkutoparo aja mupalaloi timummu tamakiwi anre-kanre degaga merekna halal thayyibah. Bettuanna ada aja muanre anu halal. Nappi dibissai rupa luar biasa memang. Upatamaki ala senna buatan haram, tania deceng, tania deceng. Saba magi narekko tame anre buah-buae, namancaji sel darah mattame lalenna jantungnge. Jantung momompa menre narekko mate gangkana natutu matae. Iyanatu mabiasa te mallolisu tau e, aga senna lokka mabbere jama ri olo bolana, de engka tertarik mita to pego deceng. Magi engka pallawa. Makkutoparo paimeng nalami doccinie, gangkana pobangngi to yarega massalawa, tentu biasa noko-noko. Rupa iman appe tette pappa napassalawa ni. De no mengkalinga madeceng. Ko marengkalinga ceramah, purasi napatettong uttuna, napalemu si, purasi napalemu, napallempu, coba napallempu, nakaddo siseng. Itu tambah macam. Iya, teman-teman, Allah Ta'ala itu. Yang kedua, wa aidiyakum ilal marafiqi, bissaiwi jarimmu nennia gangka dua sikkumu. Maka ternyata iya jarie, iya tu jarie anggota badan paling sibuk nomor dua dari jantung. Meloki manre, jaritta, meloki menung jaritta, meloki maroki jaritta. Bahkan ko matinroki, namo matinroki, de tu istirahat jaritta. De tu bisa makkeda mabolo mabbenni jari. Paling kaju-kaju ko matinro. Engka menre ko bulue. Engka nonno ko bunge, engka matinro ko wiring salo. Jadi makkeda gurutta aja narekko motoki aja mukarawi upammu narekko de pura bissai jari. Pade mesti makkeda monro mabbenni. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kaya mesti. Iyaro wettunna ribissai jaritta, Masya Allah. Mappaseng tu jenne makkeda, "Oh, wettu majjenne jagai lalo apaccingenna jarimu, aja mupalaba karawai anu tannia anunna." Jadi narekko najagai iyaro, de nagasa rewangenni, de tu tasseleng-seleng masalah kessiki masigie. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kaya mesti pakalebbi. Ibissaiwi ulue, sitembus sibawa atie. Makkeda jenne, "Ola ko tu majjenne, jagai apaccingenna pikirammu sitembus sibawa atimmu, aja lalo mupikkiriki anu masalae." Biasa itu mengkalinga ada-ada makkeda, "Tudang-tudang cama mappikkiri pala." Bettuanna ada makessing tudanna, tapi lain salah pikiranna. Iya masalah. Ini perlu dimakalai. Engka KPK. Biasa tu yang kali makkeda maddupa-rupa. Engka makkeda kamu garo wanre baja. Engka to makkeda angngare kasi wedding siwanre baja. Engka to makkeda kegangngare sika manre baja. Engka to makkeda niga siwanre baja. Ina bahaya. Iya to makkeda tali terus. Iwissaiwi ajewe. Apa kudu cide sunna. Aje cide na dibahas itu. Makkeda itu lappo jenne, lappo to majjenne, jaga lalo mapaccingenna ajemu, aja mupalabai joppa ri anu masalae. Narekko engka melo ijoppai, perhatikan yolo, de to gaga bungka pura yolo. Ko engka bungka, ja memang mujoppa. Irite ko. Pangae ko jokka-jokka ki, biasa ki masih tikka-tikka ma. Engka masalah jokka te maddeppe. Sisenna ke polisi itikka manonton ma iya ai, dia nonton yang penting kita roh, kita. Bahaya. Iya tau mateppu'na Puang Allah Ta'ala yang terus. Puraki majjenne aga paddoangenna? Aga paddoangenna puraki majjenne? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Eh, Puang, usabbi majeppu degaga Puang selain Puang Allah Ta'ala nennia Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, pancajiki sesa ri golonganna to maraja toba'e nennia to maraja mappepaccing. Engka toba, bro. Engka toba narampe, bro. Artinya, makkeda sebelum mangolo ri Puang Allah Ta'ala, di samping doa asenna apaccing, mutatahhirin, dosa-dosa asenna apaccingenna lanro alewe. Makkotoparo at-tawwabin, dosa-dosa batingnge sebelum kita menghadap kepada Allah, ipaccingi maneng ero. Dibersihkan semua. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kira masih. Tania perkara sembarang iya dijenne. Apa kalau cuma mati na carita, tania alipata. Mati na tania puncitta. Iyarega puncitta massau maneng carita bissai. Apa alipata anlahiranni. Ini yang terpenting. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kira masih niat Puang Allah Ta'ala. Habis ya. Kami ini cedde. Kalau ki maccarita, maccarita Mi'raj. Kalau ki carita maneng lettu terakhir, mulai kota Ciampun. Jadi sesuai dengan waktu yang ada. Selanjutnya, riolo pallalenna Nabitta iparentangi pangutta malaikat Jibril jokka mala tunangan ri tellae Buraq. Aga najoppana pangutta malaikat Jibril. Naitani lalenna suruga dua tellu Buraq. Mario marennu, menikmati yang namanya kenikmatan surga. Tetapi di sisi lain engka naita Buraq tuli cannunnu. Tuli terri maddunu-dunu matanna. Aga nareddepperi pangutta malaikat Jibril. Eh, Buraq, aga tu, aga tu aga sennae masalah? De'ga namanyameng suruga? Manyameng suruga. Magi pole de'to sipakarennu sibawatta? Malaikat Jibril, sipongenna wengkalinga seddi aseng. Wengkalingana ero asengnge mangka nappa mompo uddanikku, onro uddanikku, de naulle marigagai. Tau ulleni matinro, tau ulleni istirahat, tau ulleni manre menu, de nagaga uddanikku. Niga ero aseng? Iyanaritu Muhammad. Makkedai pangutta malaikat Jibril, appangujuni upasiruntukki tau ri pujitta. Artinya bahwa pelajaran besar makkada, olo-olo lagi uddani ri Nabitta, ipasiruntu'i Puang Allah Ta'ala, abada, apalagi idi rupa tauki. Kuitaneki Bapak Ibu, biasa muki karo kira-kira uddani ri Nabitta? Biasa muki ga terri, terri uddani ri Nabitta? Malewa kaya terri Ustaz, magi ka terri, nasibi ka bepeng, tani ero. Terri ka Ustaz, magi tattungku ajeku pabbikungngi, ae peddinna terri ka tania. Tapi terri yang dimaksud iyanaritu terri nasaba uddani Nabitta. Melo-melo mokka bali bolaku, Pak Ustaz, terri ka. Magi na terri ki? Wettunna wita melo jokka manengka tappa mompo uddanikku ri Nabitta. Iyaro dua tellu bali bola engka hadere mappaseng dua tellu pappaseng. Allingekka cere di. Allingekka cilla, allingekka piso, allingekka tasbih, iya tennia. tania cere, tania cilla, tania piso wappasengeng, tapi aga? Upodangngi kada assellengetta okko Nabitta. Tette matakku, insya Allah, ko pura mui tette matatta, uddani ri Nabitta, insya Allah, ipasiruntuki matu ri Puang Allah Ta'ala. Ya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang terima. Jadi, dalam peristiwa perjalanan ini ada tiga. Yang pertama itu malaikat Jibril. Yang kedua itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga itu burak atau kendaraan. Asal belanna ini makkeda engka tu tellu, engka tau ripancaji ri Puang Allah Ta'ala akkalang mi bawang, engka tau ripancaji nafsu mi bawang, engka tau ripancaji akkalang nennia nafsu. Akkalang malaikat mi bawang. Ini malaikat itu deceng mi pada nawa-nawa, nasaba de metto gaga program maksiat ilalenna lanro alena. Jadi deceng semata-mata, turu mi atturu. Iya tosi olokolo'e, nasaba nafsu bawang. Ai anre tinro mi bawang najama. Iya bawang ilalenna pikiranna. Saba degaga akkalenna. Tapi idi rupa tauwe di samping akkaleng engka to cinna nafsu. Artinya bahwa idi rupa tauwe bisa berpotensi lebih muda daripada malaikat. Dan sebaliknya weddingngi lebih matuna na iya olokolo'e. Pamagi. Iyaro rupa tau engka potensi untuk bermaksiat. Jadi, uppanna-uppanna napaddiolo nafsunna, berarti lebih mariawa na olokolo'e. Tapi uppanna-uppanna napaddiolo akkalenna, weddingngi lebih matanre na malaika'e, nasaba malaika'e metto gaga nafsunna. Iyanaro simbol wettunna ipallaleng Nabitta makkeda, malaikat Jibril mancaji sopiri, sementara onnangnge burak mancaji tonangeng. Kadang ri gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Aziz Bintang. Makkeda, ko loki salama, loki tama suruga, pancaji sopiri akkalemmu, tonangi cinna nafsummu, tama suruga. Iya to, Puang Allah Ta'ala yang terus. Pai nasaba tama ranaka tu nasaba dena pakkeguna akkalenna. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Majeppu pura ipancajiwi ri lise'na ranaka jahannama, megangngi pole ri jingnge nennia rupa tauwe. Magai lahum qulubun la yafqahuna biha. Punnai ati de napakkeguna untuk mappikkiri. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Punnai mata de napake makkita. Wa lahum azanun la yasma'una biha. Punnai ucci de napake marengkalinga. Ulaika kal an'am. Iyanaritu pappada laona binatang ternak. Magi na binatang ternak, apa binatang ternak? De nappunnangi alena, iparenta-parenta ko puanna. Bal hum adall, bahkan lebih mariawa. Iya, teman-teman, malah kali yang terus lebih. Tapi narekko mulle pakkeguna akkalenna, masya Allah, lebih malebbi naiya malaika'e. Iya, teman-teman, malah kali yang terus lebih. Jadi, pelajaran yang ketiga, menjadi pelajaran besar di makkeda bagaimana kita mengutamakan akkaletta di samping dengan hawa nafsutta. Nasaba yang perlu itu hawa nafsu e. Umpamanya dengan cinna nafsu e, de to mabbe, de to na to manre. Tetapi di samping engka cinna nafsu, engka to akal, ini kembali bagaimana kita mampu mengedepankan akal kita, kemudian itu nani cinna nafsu, insya Allah kita akan mampu menjadi orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, teman-teman, Allah Ta'ala yang kira masih nanya lebih persis 60 menit. Sebagai kesimpulan, yang pertama mengenai bagaimana kita memperhatikan waktu yang tinggal sedikit bulan Rajab, tingkatkan amalan kita, seluruh puasa, jadi puasa-puasa sunat, baca-baca Al-Quran, perbanyak salawat. Yang kedua, belajar dari peristiwa Nabi, berawal dari berbagai macam tantangan, problema-problema, ko mega masalahta, pangolo aleta ri Puang Allah Ta'ala, pamegai paddoangetta, makkotoparo pamegai sujudta ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ko meloki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, bagaimana kita mensucikan diri. Pamegaiwi, paccingiwi aleta, baik dosa lahireng makkotoparo dosa batin, insya Allah. Sehingga dengan demikian, maka kita bisa mendapatkan tingkatan ibadah yang tertinggi di hadapan Allah. Dan yang terakhir, bagaimana menjadikan akal sebagai pemimpin, kemudian bagaimana bisa menekan hawa nafsu, dengan ini kita bisa mendapatkan kemuliaan lebih mulia daripada malaikat. Inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah, sesuai dengan tema yang ada di atas. Dengan iman, taat, kita bisa mendapatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan tingkatan tertinggi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan 'indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Preview.